Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ, Imam Yahya Touré, Brikama. UDP-nkoolu, m be ali kontoŋ na, m be Gambia diŋo bee kontoŋ na. M be duwaa la moo bee kayiroo la. Kunuŋ ŋa lasa diyaamu la kumakaŋ dii ne la doroŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa a moyi kunuŋ, Grand Bantaba, miŋ ka appelé Kerfatu. N na baadiŋmaa miŋ keta Ahmed Jite ti, n doomaa miŋ keta Ahmed Jite ti, a la kumakaŋo to miŋ fota ko a fo ko UDP-nkoolu ko miŋ Ba Hussein na loobaliyaa, a diyaamuta wo le la. Ntelu si miŋ fo noo de, Araaboolu ka miŋ fo doroŋ, sukuulaaraa ka a fo ɲaadii de, ما أنت بالحكم ترضى حكومته ولا الأصيل ولا ذو الرأي والجدل. ما أنت بالحكم ترضى حكومته ولا الأصيل ولا ذو الرأي والجدل. Ite maŋ ke kiitii tayilaa ti miŋ ye a loŋ ko i la kumakaŋo, moolu ka duɲaa a la le, i ye miŋ wo miŋ fo, moolu ka soŋ a la le hani. Ite maŋ ke wo moo ti. Haa, ترضى حكومته ولا الأصيل. Ite maŋ bo wo mu kumakaŋ kandi baa le ti, komi Araaboolu la ɲiŋ sukuulaaraa ka naa ka moo fenka, komi ka a fo moo le ko, i maŋ wo asiloo faŋo soto, i maŋ wo lasiloo faŋo soto pour i ye kuma, i ke ɲiŋ dulaa to diyaamulaa faŋo ti. Wo diyaamoo faŋo lasiloo faŋo te i bulu pour i ye qualified ka i ke diyaamoo ti, ka diyaamu ɲiŋ kuwo faŋo la. Haa, i maŋ ke wo kuwo tiyo ti, i maŋ ke wo diyaamulaa ti. Haa, wo kumakaŋo maŋ ɲini, wo makaamoo faŋo i maŋ wo soto sako i si ke kiitii tayilaa faŋo ti. ولا ذو الرأي والجدل. Moo faŋo, i maŋ ke miiralilaa ti faŋ miŋ ye a loŋ ko n si a fo noo a la miiraroo beteyaata, moo si i lamoyi noo miŋ na, walla moo kacaaɲooyaa faŋo. I maŋ jara a la faŋ. Haa, Araaboo ka ɲiŋ ne fo. So ntelu fanaŋ be miŋ fo la Jite doroŋ, ما أنت بالحكم, m be daraŋ na wo le to, ko i maŋ ke kiitiilaa ti miŋ ye a loŋ ko i la kumakaŋo, i la kiitii tewo miŋ feŋ miŋ ye a loŋ ko ntelu ye a je faŋ walla sulata a la faŋ, maŋ sula a la. Haa, miŋ bi jee, Jite, i ye a tandi moolu la le ko ite maŋ lafi UDP la, aniŋ i maŋ ke UDP-nkoo faŋo ti. Moro, i maŋ tara parti miŋ to, m maŋ a miira wo le la ɲaato n ka tomboŋ wo ite ke ye a fo, wo ite ɲanta wo ke la faŋ. Kaatu i faŋo diyaamoolu kono jaŋ, i la ɲiŋ Kerfatu jaŋ, biriŋ i be i ɲininkaa la, i faŋo kumata le ko, i ka miŋ fo Barrow ye tumandoo baa to, i si ke noo i ka a maakoyi le faŋ. Kuwo doolu bi jee, niŋ i ko i be a fo la, i si a fo noo faŋ, i ka a feereendi le. I maŋ tara parti miŋ to, i faŋo maŋ lafi ka a fo. So ɲiŋ kumakaŋo jaŋ, i ka miŋ fo wo to jaŋ. Ntelu UDP-nkoolu de, m maŋ n na flag bearer tomboŋ foloo. Niŋ a tara ŋa n na luwaalu loŋ i ka taa ɲaamiŋ. N na flag bearer m maŋ a tomboŋ foloo, bari n na party leader wo mu Ba Ousainou Darboe le ti. Ate le mu ntelu la party leader ti bii, ate le mu n na party leader ti saama. Aniŋ ŋa a loŋ ko ɲiŋ kansuloolu miŋ bee loota, keeyamaŋo fanaŋ miŋ bee loota, aniŋ mayorolu miŋ bee bi jee, bii be Ba Ousainou le kooma. Anduŋ i niŋ ate le bi taa kaŋ fanaŋ. Yankuba la kumakaŋo wo ye wo bee beŋ ne. Jite, niŋ hakiloo be i la, walla niŋ moo ti be i ti miŋ ye a loŋ ko i ka i miira, kumakaŋolu UDP-nkoolu ye kumoo miŋ ke ite ye, bataa miŋ, supportoo miŋ ke ite ye, i ye sikandi, hani niŋ a tara i maŋ tara i la kafoo to. Bari niŋ i sumanta i la kafoo to domandiŋ doroŋ, moo bee si wuuri, i ye i too wuuri kuwo bee ke la. Moro, niŋ a tara kaŋo i ka malu walla i ka hakiloo be i la miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i miira baake, i maŋ ɲaŋ na diyaamu la ɲiŋ kuwo la. Kaatu ite faŋo ye a loŋ ne ko niŋ i diyaamuta ɲiŋ kuwo la, i be a loŋ ne ko UDP-nkoolu moolu le be kono miŋ ye a loŋ ko wolu le hakiloo warata i ti. Haa, nte si miŋ fo i ye, hani saayiŋ a damaŋ damaŋ. Nte le mu moo miŋ ne diyaamuta i ye Sonko, a tondi jana, a tondi Newtown siloo kaŋ, i be loo la i la office to jana, campaign waatoo. Ŋa diyaamoo miŋ fo i ye, n ko i ye ko a damaŋ damaŋ. Kuu jamaa le be i ɲaato miŋ ye a loŋ ko a siyaata. Haa, i fo kumoo, aniŋ i kebaaroo, i ɲanta a bee loŋ na le. Because moo doo bi jee, kiilaa ko رب مبلغ أوعى من السامع. Kumoo doo bi jee, moo ye a moyi moo la, a ye a futandi doo la, a ye a futandi wo miŋ na, wo le fanaŋ ye ɲiŋ kuwo fahaamu ka tambi ate miŋ faŋo ye a moyi مباشرة. Haa. So niŋ a be wo ɲaama, moolu maŋ kiliŋ hakiloo la. I si hakiloo tu, kuwo maŋ bee maŋ ke footaa ti. I niŋ President Barrow teema miŋ bi jee, wo mu ali la fenkoo le ti, tooɲaa. Ntelu bee ye a je le ko miŋ ye i tooɲee le, haa. Bari maŋ tambi wo to. Haa, Anduŋ balafiriŋ fanaŋ na moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko balafiriŋ ka a fo ko UDP, GT naa na ka parti to. Balafiriŋ wolu la. Bari doolu bi jee miŋ fanaŋ ye a loŋ ko wolu le hakiloo kamalita ite hakiloo ti. Wolu le ka kuwo je ye a loŋ miŋ mu kunuŋ ti, miŋ tambita kunuŋ, miŋ be bii miŋ kono, aniŋ sooma miŋ bi naa. I ye wo bee, Ala ye i soo wo hakiloo la le. I ye wo bee landi. I ye wo bee landi ɲaato. I la ɲiŋ kuwo understand baake. I buka kumoo miŋ ka fo ko, ite miŋ ka a fo, ite buka a moyi. Ite ka a fo doroŋ, doo bi jee faŋ ka kumoo fo, faŋ buka a loŋ. Bari minnu ka i lamoyi, wolu le ka i la kumoo moyi ka tambi ite faŋo la. Bari i buka, ntelu bee ye a understand ne i be lafiriŋ miŋ na, ko ite maŋ lafi UDP la, i maŋ UDP kanu fanaŋ. Kaatu moo wo moo looriŋ ka a fo ntelu ye ko bii ali Ba Ousainou bayi, ali Ba Ousainou bondi jee, wo maarii maŋ lafi UDP la, anduŋ a maŋ lafi Gambia fanaŋ la fenkoo la. Moo maŋ a loŋ, ntelu ye a loŋ ne Ala Taalaa la nookuwo la. Ala Taalaa ye hakiloo miŋ dii moolu la, ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ bankoo moo te a samba la noo, parti te a samba la noo miŋ maŋ ke UDP ti bii tenteŋ. Parti wo parti naata miŋ ye a loŋ ko i ko i be ɲiŋ bankoo samba la, i niŋ UDP maŋ tara feŋ keriŋ, a kuleyaata i bulu. Aniŋ moo bee ye wo loŋ ne. So, niŋ ite maŋ tara UDP, i maŋ tara jee, hani saayiŋ i maŋ duŋ jee. Aniŋ fanaŋ moo miŋ be i diyaamoo kono, i diyaamu jamaa le fo miŋ ye a loŋ ko moolu ye i la kumakaŋo moyi. Tooɲaa diyaata moolu ye. Bari wo niŋ moolu maŋ tara diyaariŋ, wo lonta. Bari ite fanaŋ la kumakaŋo ye miŋ fo, kumakaŋ kawakuu baa le mu wo ti. Bii faŋo jayila, ba foloo ko maŋ stepta foloo, maŋ paree foloo, m bi naa muru na fo November, but I don't know. Niŋ i naata jaŋ kotenke, parti wo parti be duŋ na jee, ite be faŋo je la le, ite wo ke la stakeholder ti wo parti kono, walla ite duŋ na jee, i be duŋ na ɲiŋ conditionolu la. I ka a miira niŋ wolu le ka ite ɲini. Bari Ba Ousainou na kumakaŋo hani présidentielle, i be a loŋ na ko UDP mu parti le miŋ ye a loŋ ko parti mustaqil, independent party loŋ miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ a faŋo ye. A ye a la principleolu le soto, a ye a la goalsolu le soto, a lafita miŋ na a ye wolu le soto. Aniŋ a la agenda fanaŋ be a bulu le miŋ ye a loŋ ko a diŋolu bee ye wo loŋ ne. Niŋ ite maŋ wo loŋ, nte si wo fo ite ye. A ko ɲaadii, a ko parti wo parti bi naa UDP kaŋ, i bi naa a kaŋ ne bidun condition, condition ti jee. Fo président a ka, i faŋo ko a loŋ ne ko, moo miŋ ye a loŋ ko, wo waatoo miŋ ye a loŋ ko a be kandiriŋ ɲaamiŋ. Président Barrow be kandiriŋ, partisolu be kandiriŋ, campaign be kandiriŋ. Ba Ousainou ka ɲiŋ fo a la ka a fo UDP maŋ taa moo maaɲi pour i ye joining kaŋ. Niŋ i ye joining faŋ kaŋ fanaŋ, m be welcome la le, bari without any condition. Woto niŋ UDP ka moo ɲini, ɲaa ɲiniŋ, wolu niŋ i be ɲaa ɲiniŋ na de. Bari a fo hani ŋa wo ke ɲaa wo ɲaa, ŋa Barrow, ŋa NPP buutee, kaatu nte be laariŋ wolu la, hani bii nte maŋ soŋ ko NPP ye UDP buutee le. NPP ye winte wo karte fayoo to. Wallahi, n si n kali wo faŋo la ko i maŋ gaɲi. Bari Alieu Momodou Njie ye a announce ko ɲiŋ ne gaɲita, haa. Nte si miŋ fo i ye, tawada. I faŋo jii. ما تواضع عبد لله إلا رفعه الله. Joŋo buka a faŋo jii Ala ye subhanahu wa ta'ala fo Ala ye i cika. A ye i yirikandi. Wallahi. Bari moo wo moo ye i faŋo wara, walla i ye i faŋo je. العجب والكبرياء والكبر. Ka i faŋo je. Ka ite loŋ ɲiŋ ti, ite loŋ ɲiŋ ti. Wallahi, daraja wo daraja be i kaŋ bii, Gambiyankoolu le ye a dii i la. Gambiyankoolu le ye a dii i la. A loŋ ko i ɲoŋ jamaa le wulita Gambia kono jaŋ, moo buka wuli i fee. I niŋ miŋ loota candidate la West Coast jaŋ faŋo to, Sidi Ceesay jiibee. Moo jamaa jiibee ɲiŋ 10, ɲiŋ nine candidates kono miŋ ye a loŋ ko i bee wulita. Bari niŋ moo buka wuli niŋ a maŋ ke i la famille ti, moo dindiŋolu be noo kaŋ. Ite naata Ala ye wo bee ke ite ye, a ye ɲiŋ Gambiyankoolu dii de, i ye i feemoo sindi. I ka naa i ka a fo moolu ye ko ntelu dookuwo. A ka muta ko président doolu ka miŋ fo to, moolu ye i ka ɲiŋ dii, i ka naa i ka a fo moolu ye ko ntelu taa miŋ, ntelu ɲiŋ, ntelu ɲiŋ. A banta, i naata Ala la neemoo la, Ala la fenkoo, i maŋ Ala tentu. Nte si miŋ fo i ye, n na audio fele a jamfata, tara fo 10 minutes maafaŋo la saayiŋ. Araaboolu la fenkoo ka a fo ɲaadii le? مادح النفس كذاب. I ko مادح النفس كذاب. Moo miŋ ka a faŋo jayi, jamaa jamaa a la kumakaŋo ka ke faniyaa le ti. A ka ke faniyaa fuulaa baa le ti. Ate le ka loo ka a fo nte mu ɲiŋ ne ti, nte mu ɲiŋ ne ti, nte mu ɲiŋ ne ti. Bari niŋ a ko para doroŋ, ate foloo ka bori. Ka i kendeyaa bee to, walla i ye kuwolu loŋ, i ye a loŋ miŋ be fenkeriŋ. UDP la flag bearer yaa wo la, wo maŋ ke ite la haaju ti. I maŋ feŋ soto wo to. Haa. Haa, bari moo faŋo ye a fo n ye, alhamdulillah. Wo ye a fo n ye, subhanallah. I ka a loŋ ne kuntala exécutif o moolu bi jee de minnu ye ite loŋ. I ye a fo faŋ exécutif o kono moo faŋo bi jee, a ko i ko ali a bula jee. A kana feŋ fo a ye. Ali a bula. A be miŋ fo la a ye a fo. I si a loŋ ko wolu faŋo ye ite loŋ ne, aniŋ ntelu faŋo ka i loŋ. So i la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, nte wo withdraw la le, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a fo la. Aniŋ niŋ i ye a fo kotenke, moolu be diyaamu la le. I ye a sayinkaŋ, m be a sayinkaŋ na le. Bari ntelu de UDP. Wallahi. Aniŋ m be lafiriŋ fanaŋ Ba Ousainou ate le, because ŋa lafi Gambia kayiroo la, ɲiŋ fondinkeelu maŋ lafi i la presidentyaa la. N lafita puru i ye macoo politikoo kono, i ye a je keebaalu le ka mararoo ke ɲaamiŋ. Niŋ Ala ye waatoo dii i la, i si naa i ye duŋ kaŋ naŋ, i ye succeed. Haa, n lafita wo le la. Fondinkee fula ŋa wo le je. Yaya Jammeh naata a maŋ succeed. Barrow naata a maŋ succeed. Wo naa fondinkee sabanjaŋo fanaŋ laa wo kaŋ kotenke. Haa, bari niŋ UDP kampenta, hani i ye a dii i kono, i ko ali a taa. Ntelu be ali kooma le. Wallahi, m be a fayi la i ye le. Bari n na diina niŋ saboo lafita miŋ na, wo lemu Ba Ousainou ti, ate lemu the right candidate ti, ate lemu moo ti miŋ ye a loŋ ko a si Gambia bondi noo. Kariha man kariha, wa ahabba man ahab. Moo wo moo lafita, wo be i bulu jee, niŋ miŋ lafita fanaŋ a be i bulu. Haa, Ba Ousainou doroŋ. Ɲiŋ ko dii Barrow doroŋ, nte fanaŋ Ba Ousainou doroŋ. Ali ka a moyi. Bari nte si miŋ fo i ye doroŋ, ɲiŋ kumakaŋo m be wolu mulundi le kaŋ. Madihu nafsi kadhab. Madihu nafsi kadhab. Araaboolu la fenkoo ka wo le fo, i la proverbe ka wo le fo. Ko moo wo moo ye a loŋ ko a ka a faŋo jayi waati, faŋ jayilaa le mu ate ti. A mariŋ faniyaa folaa baa le ti. Haa. Ite de maŋ a fo i ka faniyaa fo. Bari i la ɲiŋ diyaamoo, i faŋ jayiyo miŋ ka jee, wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye i batandi baake. Ntelu la flag bearer fenkoo, wo maŋ tara moo bulu miŋ ye a loŋ ko a si a fo ntelu ye executive soto, moolu miŋ ye a loŋ ko i be ɲaato keebaalu, aniŋ i ka meeting ne, Ba Ousainou ye miŋ fo n ye, wo ye n konoo faa le. Ko UDP-nkoo bee si ɲiŋ laa, i ye soŋ ɲiŋ na ko itelu executive, i te feŋ dii la n na miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ party compromise la. Aniŋ i te feŋ tolerate la miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ party undermine. So, Ba Ousainou laata i la le bii, laata i la le sooma. Haa, laata i la le bii, laata i la le saama. Laata i la le bii, laata i la le saama. Alamaa Ala ye siimaayaa. Alamaa Ala ye Sujaata kendeyaa la. Alamaa Ala ye harijee firiŋ. Long live UDP. Long live UDP. Alamaa Ala ye tayimbaŋ kammewo sabatindi n dammaa teema. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.